Mitä sä tänään ette loet? Tänään ma loengi ette kaks luuletust siis tantsu teemalised natukene, nii palju kui võimalik. Mm-hmm. Et spetsiaalselt ma midagi selle saate jaoks ei kirjutanud küll, aga mõned tekstid mul on, mille pealkiri juba seostub tantsuga, nii et vaatame, kuidas need lähevad konteksti. Hea küll. Aga ole kena, lava on sinu. Aitäh. Argi õhtuselt lõhnavad kased, viinakuul, kuivetund linnas. Kurat teab, lase, või ära veel lase, elu on poolikus vinnas. Keeruta, vinnuta muredat juttu, vilista haledat viisi kui saad. Ööd on meil sünged ja kuluvad uttu, ühte värvi on taevas ja maa. Argi õhtuselt lõhnavad kased, ühtlases, pilditus sinas. Tänavad helgivad kullas ja vases ja kodudes pannakse tina. Aitäh, Heda! Palun, siin on sinu kokteil. Aitäh.